mahasiswa Hak Keperawatan dari Stik Makassar. Nah, kali ini kakak akan membawakan materi tentang etika batuk selama 15 menit. Apakah adik bersedia? Ya, saya bersedia. Adik, bagaimana perasaannya hari ini? Apakah sudah bersedia untuk menerima materi dari kakak? Ya, saya bersedia. Adik, sebelumnya apakah sudah pernah tahu, sudah pernah mendengar apa itu etika batuk? Pernah. Oke, baiklah. Menurut adik, etika batuk itu seperti apa? Untuk mulut dengan menggunakan tisu. Baiklah, kali ini kakak akan membahas materi tentang etika batuk. Yang benar ya adalah brosur tentang etika batuk. Betul yang apa adik bilang tadi, menutup hidung menggunakan tisu, ya benar. Apabila adik tidak memiliki tisu, adik bisa menggunakan lengan bagian dalam. Terus yang kedua, menggunakan masker yang menutupi hidung dan mulut. Yang ketiga, membuang tisu ke tempat sampah jika menggunakan tisu. Dan yang keempat, jangan lupa mencuci tangan menggunakan air mengalir dan hand sanitizer. Baiklah, tadi itu materi yang sudah kakak sampaikan. Apakah adik sudah mengerti? Ya, saya sudah mengerti. Kalau adik sudah mengerti, kakak mau evaluasi kembali. Bagaimana itu etika batuk yang benar? Menutup hidung sama mulut menggunakan tisu, memakai masker, membuang tisu ke tempat sampah, dan mencuci tangan. Oke. Baiklah, kakak rasa adik sudah memahami penyampaian dari kakak. Ya. Itulah tadi penjelasan materi kakak tentang etika batuk. Nah, ini kakak kasih lesson untuk bisa dipelajari di rumah. Kakak terima kasih karena sudah bersedia untuk mendengarkan materi kakak. Kakak ucapkan terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.